Vis Prezidan Ahmed Afif, manm medya, oditer ki pe swiv, bonzour e byenveni dan nou konferans avek lapres dan lekel nou vwar bann desizyon ki Konsey Minis in pran yer, le 10 Zilyet, dan zot rankont. Nou pou konmanse avek en revi bann desizyon, apre zournalis i a ganny loportinite pou poz kestyon klarifikasyon avek VP. Nou a konmanse aprezan. Konsey Minis in aprouv katriyenm plan devlopman IDC pour lannen 2024-2029. Konsey Minis in aprouv lamannman dan Lalwa Fon Pansyon pour entrodwir 65 an konman laz pansyon. Sa i a permet manm resevwar zot pansyon e kontinyen travay. Konsey Minis in ganny met azour lo en proze reabilitasyon pour viktim ladiksyon. Konsey Minis in aprouv kreasyon Komite Kordinasyon Nasyonal pour Cyber Security. Konsey Minis in osi aprouv Polisi Lamenazman Lafore. Konsey Minis in aprouv bidze pour fer travay lo bann teren dan Nor Mahé ki a risk swivan dezas Desanm 2023. Konsey Minis in donn laprouvasyon pour Sesel retir son afilyasyon avek plizyer lorganizasyon enternasyonal. Konsey Minis in aprouve pour Sesel retir son partisipasyon dan East African Standby Force. Konsey Minis in aprouv 10% logmantasyon saler bann apwente konstitisyonnel. Prezan nou kapab envit zournalis pour poz zot kestyon klarifikasyon. Bonzour, bonzour VP. Nou ava, si nou pou get li parey i ete la dan lord, si ou kapab donn nou en pti pe klarifikasyon lo sa katriyenm plan devlopman IDC. Bon, bonzour tou bann zournalis e tou dimoun alekout. Parey zot konnen, IDC i en lorganizasyon ki pour gouvernman e selon son manda pour li devlop bann zil, i prezant normalman en plan 5 an. E son dernyen plan ki ti prezante ti en plan 2019 pour sa peryod ziska 2024, ki anefe i fini an Zilyet sa lannen. E dan zot plan, toultan zot met gouvernman azour avek kot zot in arive avek devlopman bann zil. E parey zot konnen, IDC ozordi i pe zer anviron 17 zil, ki laplipar bann zil elwanyen, apard Silhouette. E alor, parey zot in fer, zot fer, zot labitid tou le 5 an, zot ti prezant en plan devlopman avek gouvernman lo sa prosen 5 an. E lanfaz i ganny mete, parey labitid, lo anmenn bann devlopman lo bann zil ki soutenab. Alor, i bezwen en devlopman ki mars anliny avek bezwen pour prezerv lanvironnman sa bann zil. Zot in prezant nou, par egzanp, avek zot plan osi, enn zot rol, parske se zis zot ki dan zil, nou napa neseserman annan prezans lezot lazans tel ki militer pa lo tou zil. Alor, zot osi zwe sa rol avangard pour donn lenformasyon aler lo sekirite. E zot osi zwe sa rol konman en avangard ankor dan bann proteksyon bann zil kot i konsern bann dezas oubyen bann keksoz ki afekte zot lanvironnman. Par egzanp, si i annan bann keksoz ki pe flote, ki vin tonm dan bann zil, bezwen fer netwayaz, zot a rapel plizyer repriz bann zanfan lekol in al Aldabra pour anmas, sepa 20 tonn, 25 tonn debri ki sorti pa neseserman dan nou teritwar, me dan lezot teritwar ki vin tonm la. Alor, se vreman sa prezantasyon. Zot in enform nou, par egzanp, ki zot satisfe, e nou satisfe avek devlopman lenfrastriktir ki annan dan bann zil ozordi. Laplipar bann zil ki annan en devlopman enportan ozordi, i annan lenfrastriktir ki ale avek, par egzanp, en runway. E sa i ede pour permet bann lezot aktivite tel ki aktivite touristik. Bokou sa bann zil i annan ozordi bann lenfrastriktir tel ki elektrisite, sewerage, lasenisman, zot annan delo. E i osi enportan pour note ki laplipar sa bann fason zener elektrisite ozordi i bann fason renouvlab. Alor, mon kapab dir preski 98% elektrisite ki ganny prodwi dan bann zil ozordi, i pa servi fuel tradisyonnel, e pe servi plito lenerzi soler. Alor, sa i bann devlopman ki zot pe anmennen, i ed zot dan zot kou loperasyon, i ed nou dan nou demars pour montre pour dir Sesel i serye pour nou al anver lenerzi renouvlab e bann sours renouvlab. Bonzour Vis Prezidan. Ki pou annan nouvo an sa ki konsern Fon Pansyon Sesel? Bon, Fon Pansyon Sesel, parey zot konnen, laz ti'n deza monte pour ou kapab ganny en pansyon apartir 65 an. Savedir nou travay ziska 65 an. Me sa ki ti annan osi, se ki ti annan en provizyon ki pa pou pey ou en pansyon si ou pe travay apre 65 an. Ou pa pou kapab draw en pansyon. Parske i pa ti tonm an reg avek sa ki zot lalwa ti dir. Alor, diferans se ki ozordi, ou kapab travay depi ou'n desot 65 an, si ou anvi, i volonter, ou anvi kontinyen travay, ou travay, i pa pou anpes ou ganny ou pansyon ki ou sipoze ganny apre 65 an. Se sa diferans ki'n fer. Me, depi ou pe travay apre ki ou'n ganny 65 an, ou pa pou oblize, ou pa pou bezwen pey sa kontribisyon. Zot pa pou tire lo ou saler sa pansyon ki obligatwar, 5% ki anplwayer i kontribye, e 5% ki ganny tire lo lapar anplwaye. Alor, sa pa pou ganny dedwi si ou'n desot 65 an, ou a travay, ou ganny ou saler san dediksyon, me an plis ki sa, ou kontinyen, ou kapab benefisye avek ou pansyon. E i annan bann taks osi ki lo saler, sa bann taks osi pa pou ganny retire? Non, sa i reste, sa napa nanryen pour fer ek pansyon sa. Alor sa i kontinyen parey labitid. Apre, kwa ki fer ki gouvernman in pran sa desizyon la a sa moman? Me parske nou santi pour dir, petet i anomali. Ozordi nou trouv nou avek travayer ki anvi travay, kontinyen travay, me anmenmtan ganny zot pansyon. Alor, vi ki nou santi i pou napa en lenpak lo fon pansyon. Akoz i pou napa en lenpak? Akoz de tout fason, si sa bann dimoun pa ti pe travay, i ti pou oblize peye. Me lefe ki sa bann dimoun pe osi travay, ou pa pou dedwir, ou pa pou ganny nouvo larzan, me sa ki ou'n progranmen pour pey li pa pe sanz ditou. Me anmenmtan, ou pe ganny benefis ki ou pe permet en resours imen dan ou pei kontinyen kontribye ver devlopman ekonomik ou pei, parske i ankor kapab. E i volonter, ou pa pe fors personn travay. E kan ki sa pou pran lefe? Le moman ki lamannman anba lalwa fon pansyon i pase. E nou espere nou ava pous sa o pli vit posib atraver Biro Attorney Zeneral e bann prosedir atraver Lasanble Nasyonal pour table li devan Lasanble. VP, bonzour. E dapre ou bann data, konbyen endividi ki pou touse par sa mezir la? Mon napa lenformasyon detaye lo la, me selman, parey mon'n dir, nou pa'n rod sa lenformasyon parske i pa pou afekte dan okenn fason bidze fon pansyon. Me selman i port en benefis pour pei, akoz bann dimoun ki anvi travay, i kapab ale. Nou napa lenformasyon lo konbyen ki anvi. Alor, nou pa'n rod sa lenformasyon. Parey nou konnen osi, i annan bokou dimoun ki pran zot retret avan 65 an, ki zot ganny serten poursantaz zot larzan pansyon, e zot osi, si zot in pran retret petet dan servis piblik, ki zot kontinyen travay ayer, ki mannyer i afekte zot sa? I pa pou afekte zot, parske zot pa ankor ariv 65 an. Alor, scheme ki aplikab pour zot, savedir zot ganny poursantaz, i kontinyen. E zot kontinyen ganny dediksyon, parske sa dediksyon ki pe ganny fer lo zot, i ede pour kalkil sa pansyon ki zot pou gannyen dek ki zot desot 65 an. Par rapor a la Ferme de l'Espoir, konbyen lantenn legliz pe pans enstal o Sesel e konbyen dimoun sa pou target? Bon, sa i en staz en pe inisyal, zis pour donn zot en pti pe background lo la, se Ferme de l'Espoir, se en progranm ki ti ganny lanse par Legliz Katolik, pa Sesel, me Legliz Katolik li menm, ki ti fer sa depi 1983. E zot in etabli 150 unit ki fer sa travay dan 24 pei. E Sesel pa ti ladan li. Me an Fevriye 2023, kan Monsenyer Grisard ti vizit Sesel, se ti li ki reprezantan apostolik pour Lepap ki ti vizit Sesel sa letan. E ler i ti vini, i ti propoze ki Sesel osi i annan enn sa bann unit ki zot pe apel li Ferme de l'Espoir, e ki zot ti a kontan inisye en diskisyon avek gouvernman pour regarde ki mannyer sa i posib. Alor diskisyon ki mannyer in ale, se ki Legliz Katolik Sesel, zot annan propriyete. E enn sa bann propriyete ki zot panse i kapab ganny servi pour sa kalite travay, se sennla ki obor Waterfall, Port Glaud, ki zot ti'n deza lwe avek en envestiser, apre zot in repran, sa deal mon krwar pa'n mars parey zot ti pe mazinen. E zot mazinen pour dir sa i kapab en landrwa ideal kot serten nou bann dimoun ki annan bann problenm adiksyon, oubyen zot annan problenm sosyal, lo zot menm, volonter, zot anvi refer zot, zot kapab ganny akse avek en sant, kot laba zot a kapab ganny bann swen neseser, zot a kapab ganny bann tretman. E tousala pou ganny administre par legliz li menm. Me selman, rezon zot in apros gouvernman, se parski zot santi pour dir gouvernman i kapab osi kontribye dan sa zefor. Petet lo laprouvasyon teren, planning, fasilitasyon, koz ek tou bann lazans, rod bann dimoun ki kapab enterese dan sa bann progranm, idantifye zot, parski legliz pa pou kapab fer sa lo li menm. Se la kot zot santi sa kolaborasyon etrwat avek gouvernman ti ava ed zot, e alor pour gouvernman nou pou trouv en benefis, pour zot osi, zot a trouv sa benefis, e pour bann dimoun ki ganny afekte par drog ek lezot problenm sosyal, zot osi, zot ava benefisye. Alor nou santi pour dir sa en keksoz ki nou devret travay ansanm ek zot e fer li arive o pli vit posib. Eski zot pe prevwar kan sa sant pou ouver? Non, mon krwar i ankor staz inisyal. Me selman i deza annan en batiman dan sa landrwa. E mon krwar sa ki zot pe anvizaze se fer en pe renovasyon, en pe konstriksyon. Alor se la kot nou, atraver Lazans Lenfrastriktir, nou pou evalye ansanm ek legliz pour trouve ki bann, e ed zot avek bann design, ek bann fasilite pour donn zot konsey lo ki mannyer i devret ganny fer. E enn fwa sa i a ganny fer, zot a apre prezant en plan avek planning ki nou ava byensir siporte, swivan tou bann reg ki annan. E zot ava enplimante. Nou napa en dele spesifik lo la. E sa sant i pou enn ki pe ed sa bann dimoun, parey ou'n dir, ki annan problenm drog ek lalkol ou lezot keksoz, i napa nanryen pour fer avek, parey nou pe dir, spirityalite katolik, si ou konpran ki mon pe esey dir. Non, i pa pou lye neseserman, selman mon pa konnen si zot, kekfwa zot pou entrodwir bann eleman larelizyon, me selman i pou tou bann dimoun sorti dan tou larelizyon. Alor, i pa pe en aktivite relizye konmtel, me zot pou ankouraz tou dimoun dan tou larelizyon pour partisipe. VP, si nou kapab koz en pti pe lo cyber security, eski nou pe rankontre okenn problenm dan pei ki prezan i nesesit etabli sa? Wi. Cyber security, parey ou konnen, i en form teknolozi. Well, cyber i en form teknolozi. Sekirite ki vin avek cyber i en keksoz ki pe evolye vreman vit. E ki fer ki gouvernman, e pa zis nou, e tou gouvernman, tou lemonn, tou bann lotorite, i bezwen adapte lafason ki nou konbat bann nouvo menas ki annan an term sekirite. Akoz mon dir sa? Tradisyonnelman, ler nou regard sekirite nou pei, nou mazin toultan an term defans, par egzanp, nou por, nou airport, nou lopital, nou stasyon telekominikasyon, nou bann keksoz stratezik. E toultan nou mazin an term fizik, ki mannyer pou protez li, atraver en Coast Guard, militer, lapolis, etcetera. Me ozordi bann menas, sa bann i egziste. Me i annan nouvo menas ki ozordi totalman diferan. E sa menas i kapab sorti byen lwen san ki ou pa war li. Par egzanp, zot a rapel lannen pase, Kenya ti ganny atake. Li menm, mon pa asire si in konnen kote sa latak ti sorti, me i paraliz son sistenm gouvernman antye. Tou son bann sistenm pa ti pe fonksyonnen. Kot i donn paspor, kot i process benefis, kot dimoun i al ganny servis gouvernman, tou ti paralize. Me selman personn pa'n atak zot batiman oubyen zot staff. Me in paraliz zot pour plizyer semenn. E alor, i annan bann nouvo menas ki ozordi tou gouvernman, tou pei i fer fas avek, e i vin akoz ozordi ou annan ou en rezo enformatik ki lemonn antye i annan akse avek. E si ler zot annan akse avek, byensir ou annan ou defans, ou annan ou miray, en firewall ki zot mete otour tousala, me tou firewall i annan son defayans. E nou santi pour dir ozordi nou bezwen mont sa lot nivo pour regard sa bann nouvo menas ki pe menas Sesel. Nou pa ti a kontan trouv nou dan en sitiasyon, e mon krwar nou'n vreman sanse pandan sa bann lannen, ki napa en latak mazer lo Sesel. I annan plizyer latak, depi lo gouvernman, depi lo sekter prive. Me nou napa en latak mazer. Me pa akoz nou napa ki nou devret konmsi pa pran sa o serye. Nou bezwen pran li o serye e ki nou santi nou devret fer, nou devret os nivo sekirite. Dan ki fason? Par egzanp, ozordi, tou dimoun, Labank Santral, par egzanp, i annan son sekirite pour li. Bann labank komersyal ki prive, an grann parti, zot annan zot sekirite pour zot. Lotorite airport, en lotorite gouvernman, me selman i annan son sekirite pour li. PUC, i annan son sekirite pour li, lo son rezo. E nou, tou larestan dimoun dan sekter prive, se ta ki fer son prop laranzman firewall ek sekirite. Me napa en dimoun ki pe regard odela tousala, ki pe dir, par egzanp, be mwan mon bezwen fer sir, konman en lotorite Seselwa, pour dir tou sa bann dimoun ki pe met sekirite, zot annan sa standar neseser. Personn pa pe regarde pour dir zot annan sa standar neseser, ki zot firewall i sa nivo. Gouvernman li i a fer pour li, nou annan DICT par egzanp, ki li ki okip tou bann rezo gouvernman. Li i met son standar pour li. Me mwan, mon en travayer gouvernman, mon santi pour dir mon rezo i proteze. Be mon labank, lekel pe mon kont. E petet gouvernman osi, ler i pe fer peyman ek kontrakter, i pe al dan bann sistenm banker ki prive. Kot i konnen si en dimoun i atake, i met sa ater, gouvernman osi paralize. Alor, ou bezwen en dimoun ki par lao tousala, ki kapab etabli pour dir dan sa pei, nou annan en standar ki bokou pli o, ki osi o ki neseser, baze lo teknolozi bann hackers ozordi. E nou bezwen pe swiv zot. E pour fer sa ozordi, napa en lezislasyon Sesel ki kree okenn lotorite ki annan sa pouvwar sipervizyon. Par egzanp, anba Telecoms Act, Seychelles Communication Regulatory Authority, ki ganny formen anba sa lalwa kominikasyon, i pa donn personn sa pouvwar pour fer sa kalite sipervizyon. E nou napa, malgre nou annan en Cyber Security Act, li osi ki fer sir pour dir i annan sekirite, me i pa donn pouvwar personn pour annan sa kalite sipervizyon. E i en domenn ki pe evolye tre vit. Alor, ki nou fer pandan ki nou pe atann ki nou annan sa lorganizasyon ki fer sa, nou met en komite. En komite dimoun teknik ki dan plizyer departman, ki kapab enkli bann dimoun ki pe regard keksoz dan sekter prive osi, pour nou zwenn ansanm, koz en sel langaz e koz ki mannyer nou pou protez pei kont bann cyber threats. E sa bann dimoun ki pou fer sa, se bann dimoun ki annan leksperyans dan cyber security. Se bann dimoun ki dan IT. Kantite zot, i annan plizyer. Me selman zot pa zwenn ansanm, sakenn pe fer pour li. Me si zot zwenn ansanm, zot kapab fer annan en meyer kolaborasyon e ganny sa sinerzi pour konnen ki mannyer pour protez en pli gran rezo, rezo nasyonal. E se sa lide. So nou pou konmans avek sa. Petet dan sa komite, zot a kapab deside pour dir, be Rwanda, oubyen Langleter, oubyen lot pei, i annan en sistenm ki pli bon, ki dan lalwa, ki set up en lotorite. Be akoz nou pa adopte sa? E zot a fer rekomandasyon ek gouvernman, zot a dir, be annou etabli en sistenm ki pli formel, e nou, nou ava pran zot rekomandasyon, nou ava pran en desizyon, e evantyelman nou ava ganny keksoz ki pli bon. Me nou bezwen konmans en landrwa, parski si nou napa en dimoun ki pe regard sa bann menas, i kapab ariv latak ki kapab met pei retar en kantite. Par egzanp, si en latak lo airport i arive, en cyber attack, i fermen SCAA, avyon pa poze. Parski ou air traffic control ki kontrole par en rezo elektronik, i fermen. Si SPTC ganny atake, tou zot masin ki zot sarz dimoun i konekte ek en rezo. Si ou met sa down, tou bis pa marse. Ou kapab start ou bis, wi, me ou kapab pran larzan ek personn ek kart, parski pa pe marse. I annan tou kalite menas ki kapab arive. Ou kapab ferm lopital, ou kapab ferm PUC, nou kapab napa kouran. Nou bezwen okouran pour dir avek devlopman, i bon, me i annan nouvo menas ki vin avek. E si ou pa alaoter, ou pou dan problenm. Kestyon lo menm size. Eski zot in fini idantifye bann endividyel ki pou fer sa, ki pou asiz lo sa komite? Ki groser zot ekspekte, konbyen manm zot ekspekte sa komite i annan? Apre, i mete la ki sa initiative is supported by minimal cost. Kwa egzakteman, ki bann konponan egzakteman ki gouvernman pou pe finanse? Bon, pour le moman, sa ki nou pe mazinen, mon a konmans ek ou dernyen kestyon, lo minimal cost, nou pe mazinen servi bann dimoun ki deza lo en payroll. Par egzanp, dizon, sa dimoun ki responsab IT kot, dizon, Minister Zafer Intern. Sa dimoun ki responsab IT kot DICT, ki senior, sekreter prensipal oubyen dimoun senior laba. En dimoun kot lapolis ki reprezant, ki zer zot sistenm IT ek telekominikasyon kot lapolis, i osi kapab ladan. So, sa bann dimoun kle, me avek en koneksyon direk ek sistenm rezo elektronik. Se sa bann kalite dimoun ki nou pe mazinen. Konbyen? Nou panse petet en dizenn, petet ziska 15 dimoun. Pa neseserman zot tou bezwen zwenn ansanm, me selman ki a form parti sa group dimoun ki pou travay, pou donn sa konsey. Me selman zot kapab zwenn a diferan moman. E sa bann dimoun koumsa, parey ou konnen ozordi, nepli zwenn dan en lasal neseserman, zot koz online, zot koz dan bann group, etsetera, sa lenformasyon i partaze. So nou pe mazin sa pour en konmansman, e i kapab konmans toudswit. Annefe, zot in deza konmans serten travay kot zot pe etabli bann menas ki vini lo Sesel. E deki zot idantifye sa bann menas, zot fer konnen bann lazans konsernen e zot pran aksyon. E mon ti a kontan dir osi pour dir nou pe ganny lasistans avek bann gouvernman etranze, par egzanp Angle ek Ameriken, ki ed nou pour nou ganny bann teknolozi neseser pour fer sa kalite travay. E Vis Prezidan, ki gouvernman pe mazinen pour fer nouvo an sa ki konsern zesyon lafore? Bon, an se ki konsern zesyon lafore, se esansyelman pour nou kontinyen avek zefor pour nou prezerv nou bann lafore. E ler nou pe prezerv zot, savedir nou pe retir, par egzanp, bann anvayisan ki annan dan lafore. Nou pe fer sir pour dir nou bann lafore i azour avek sanzman klima ki pe arive. Savedir, si nou bezwen fer sir pour dir bann landrwa i ganny klersi, bann larivyer ki pase, ki kapab koz domaz si nou pa vey zot, i ganny klersi. Nou bezwen fer sir ki bann trail ki parfwa i annan dan lafore, nou mentenir akoz i en sours devlopman ekonomik e rannman ekonomik, parski dimoun, sirtou bann touris i peye pour al dan sa bann landrwa. Nou bezwen fer sir ki nou servi lafore, non selman pour ganny en mwayen reveni pour pei, me osi pour ed dimoun ki anvi al fer legzersis. Zot kapab servi nou lafore. Nou anvi montre pour dir nou pou servi nou lafore, non selman akoz i zoli pour met li konman en byen nou pei, me selman i ganny servi osi pour anmenn en rannman ekonomik toulezour. VP, i pa en nouvo polisi, mon mazinen, akoz sa i en keksoz ki pe ganny fer. Petet akoz la, konmsi pou anmenn li devan, ou met plis lanfaz lo la? Mon krwar detanzaot, Departman Lanvironnman, zot prezant zot plan e zot polisi pour bann diferan sekter, ki enkli lafore. Alor, i ti form parti en routin kot zot vin kot Kabinet avek bann revizyon ki annan dan zot polisi. Pa en nouvo polisi sa, in egziste toultan, selman zot fer revizyon. Par egzanp, zot kapab dir avek sanzman klima ki nou annan ozordi, ki pe ariv bokou pli vit ki avan, i annan bann lapli ki tonm, sepa mwan, 300 milimet dan 3 zour, ki zot pa ti abitye gannyen. E sa bann keksoz koumsa, i vedir ki zot bezwen adapte zot lafore pour fer fas a sa bann seri. Alor zot reviz zot bann dokiman polisi. I pa nanryen ki vreman nouvo konmtel. Nou a rapel, ti annan bann, mon dir sa, bann eksper dan pei an se ki konsern pou vin get teren e tou sa. E la nou vwar pou dir en fon in ganny allocate pou sa, si ou kapab koz en pti pe lo la? Wi, parey ou konnen, le 6 ek le 7 Desanm lannen pase, ti annan bann dezas ase enportan ki ti arive, Bel Ombre sirtou, Le Niole avek Saint Louis. Sa trwa landrwa kot nou annan bann debouli, ros ki'n glise e malerezman i annan lanmor osi ki'n pase. Alor, nou'n santi pou dir nou devret rod bann eksper ki abitye fer fas ek sa bann tel sitiasyon, ki'n fer sa, ki'n nobou pran bann mezir dan en fason syantifik e dan en fason ki'n prouve pou dir i marse, e zot donn nou sa bann konsey lo ki mannyer nou, avek nou leta kot nou ete apre le 7 Desanm, ki mannyer nou kapab redwir bann risk ki nou pou fer fas avek. Par egzanp, annan sa bann ros ki ankor pandan Le Niole, ankor danzere. Lo montanny Saint Louis, i annan en landrwa kot later ti glise. Ki mannyer nou pou fer sir pou dir i pa kontinyelman poz lezot risk pour bann zabitan ki pli ba. Pareyman, Bel Ombre, i annan bann landrwa kot bann lakaz i ankor menase avek ros. Alor sa bann eksper, kote zot forte i vini, se zot, zot in abitye, par egzanp, sa bann ki nou ti zwenn avek dernyen fwa i sorti Laswis. E Laswis, dan bann montanny, kot i annan en kantite bann glisman, bann keksoz, zot in devlop serten teknik, par egzanp, kot i annan bann ros ki en pe pli pti, ki fasilman zis roule avek en tranbleman oubyen avek later ki degrade par anba zot, zot met bann gran lasenn. E sa lasenn, son teknolozi i enportan li. Pa kapab zis met en lakord nenport ki. Bezwen bann fason ki zot boulonnen. I annan bann landrwa kot en ros ou war li anpandan, e zot, olye al kas sa ros, zot met en sipor an beton ek feray ki apiy li. E se bann teknik ki zot in vwar in marse. Pa dan tou ka ki zot kapab fer sa. Me i annan serten ka kot zot kapab dir ek ou, senn la la, annou met en beton pour apiy li. I pa pou ale pour omwen 25 an li. Epi nou ava evalye. Lezot landrwa zot a servi lasenn. Lezot landrwa zot a dir ou met serten vezetasyon. E serten kalite vezetasyon ou bezwen plase dan sa bann landrwa kot zot annan leksperyans, zot in deza fer li, in marse. So, se sa kalite travay ki nou pe mazin fer, e nou, nou santi nou devret met en bidze pour fer sa, i en priyorite akoz nou bezwen sov lavi. Parski i annan gran risk pour lavi. E nou konmans sa lo en pti lesel. Nou pran Saint Louis, nou pran Le Niole, nou pran Bel Ombre pour konmanse, e sirtou bann landrwa pli danzere. E ofiramezir ki nou ganny leksperyans ki mannyer pour fer sa, nou kapab regard lezot landrwa kot osi mon asire i annan danze. E adapte sa teknolozi pour nou kapab redwir sa bann risk. Apepre. Apepre konbyen larzan e kan ki sa bann proze pou konmanse? Nou pe konmans li toudswit. Nou estimen kapab ariv ziska 30 milyon roupi. Gouvernman menm ki pou finanse. Gouvernman ki pou finanse. E VP, eski par rapor sa proze la, bann dimoun ki pou relocated? Sa bidze i pa kouver relokasyon, sa i plito bann travay stabilizasyon dan later. Eski kan pou fer bann travo, i annan bann dimoun ki pou bezwen deplase? I posib, i posib ki nou kapab annan, sa i ava en bidze apar, me selman sennla la i pou bann travay li menm. VP, Kabinet in aprouve pour Sesel retir son partisipasyon dan omwen 10 lorganizasyon enternasyonal, enkli East African Standby Force. Akoz sa desizyon? Bon, gouvernman detanzaot i fer en legzersis pour revwar son partisipasyon dan diferan lorganizasyon enternasyonal. Nou form parti plizyer lorganizasyon. E detanzaot, nou revwar nou partisipasyon pour regarde si vreman i pe anmenn benefis, si vreman relevan a sa pwen moman letan kot nou ete. E par egzanp, East Africa Standby Force, ozordi nou santi i pa osi relevan ki nou prezans dan SADC, ki osi Lafrik, menm rezyon, e i bokou pli efektiv. Akoz i pli efektiv? Akoz East Africa Standby Force, li en lafors ki plito viz pour donn sekirite lo bann landrwa kontinan. So, lo kontinan li menm, kot i annan tansyon, kot i annan lager, tou zot zefor i vize lo la. Me nou, nou en pti pei maritim, kot nou annan plis teritwar maritim, e zot napa en unit dan East Africa Standby Force oubyen en zefor serye ki vize ver maritime protection. So, nou santi, baze lo la, ki nou devret alye nou plis, met tou nou resours dan en sel lorganizasyon ki dan menm rezyon, par egzanp SADC, e adapte nou pour nou kontribye e an menm tan benefisye avek prezans bann lezot lafors ki li, lo sekter maritim byen devlope, SADC. E se sa bann rezon. Nou santi pour dir, i annan defwa, petet, pour serten rezon, ti relevan pour dan serten lorganizasyon, me ofiramezir letan i pase e nou zwenn nouvo lorganizasyon, lezot i vin mwen relevan. E alor, si nou kapab koupe, nou koupe. Nou enform zot, byensir, par egzanp, East Africa Standby Force, kekfwa ver Oktob lannen prosenn ki nou pou'n sorti net, parski sa se letan ki nou komitman avek zot i reste. Me, vwala, e i pou sov nou en pe larzan, an menm tan, nou bann, sa ki nou pe peye deza, i pou fer li vin bokou pli efikas pour nou. Konbyen letan Sesel in form parti sa lafors, e si ou kapab nonm nou sa nef lezot lorganizasyon enternasyonal ki Sesel? Wi, mon napa en sif pour dir ou konbyen letan nou dan East Africa Standby Force, mon kapab rod sa sif pour ou. Lezot lorganizasyon se Commonwealth Telecommunication Organization, i enn, Africa Public Health Emergency Fund, i en lot, Rehabilitation Center, i en lot, Conseil International de Radio Télévision d'Expression Française, i en lot, Global Island Partnership, i enn, United Nations African Institute for Economic Development and Planning, IDEP, i en lot, South Center, Commonwealth Partnership for Technology Management, e finalman, nevyenm, UN Women Voluntary Pledge. Sa osi. Nou pa'n trouv sa relevans neseserman pour nou ladan, parski i annan lezot ki nou pe kontribye. Konbyen larzan zot pe anvizaze government pour save? Mon mazinen nou pou save anviron 1.5 milyon roupi par an. E tou sa bann, sorry. E tou sa bann lorganizasyon, zot pa ti pe fer, konmsi zot pa ti aktiv? Non. Sesel pa ti vreman aktiv e nou pa ti pe vreman trouv okenn benefis direk pour nou. Ou annan figures, savedir Sesel i member of konbyen lorganizasyon la? Mon napa sa sif la, me selman nou kapab servi. Be, i anviron probableman 80 a 100, omwen. E Kabinet in osi aprouv. Vis Prezidan, Kabinet in osi aprouv logmantasyon 10% dan saler bann apwente, bann dimoun, bann apwente konstitisyonnel. Akoz sa desizyon? Bon, desizyon i vin, parey zot konnen, gouvernman ti aprouv 10% pour tou travayer sekter piblik. Savedir tou dimoun ki ganny peye atraver Consolidated Fund. E constitutional appointees, zot osi zot ganny peye atraver Consolidated Fund. Alor, nou santi pour dir, in fairness, tou dimoun i en travayer, e zot osi, zot merit ganny konsidere dan okenn logmantasyon. Sa i enn. Dezyenmman, parey ou konnen, kontrerman avek travayer piblik, ki zot, zot saler pa ti ganny gide par en lalwa as such, e sa bann constitutional appointees, zot, zot saler i fix, me selman i baze lo en grid ki ti dan Public Service Salary Act, ki son dernyen revizyon ti ganny fer an 2013. I annan 11 an depi ki tou bann constitutional appointees, zot lankadreman saler pa'n zanmen revize. Lalwa Public Service Salary Act, ki li i gid saler bann constitutional appointees, i fer provizyon ki sa i ganny revize tou le 5 an. I pa'n zanmen ganny fer. Parski an 2018, kan ti son revizyon, i pa ti ganny fer, me ti annan en logmantasyon administrativ 5% ki ti ganny donnen, pa pour bann constitutional appointees, me pour tou travayer sekter piblik. An 2023, lannen pase, ti annan en lot logmantasyon pour tou travayer sekter piblik, me pa ankor pour constitutional appointees. Alor, travayer sekter piblik, mon'n nonm zis de lenstans kot zot in ganny en logmantasyon, me zot in ganny lezot depi 2013. In annan toultan bann logmantasyon. Me tandis ki constitutional appointees, sa bann, si ou pran sa grid ki ti la, zanmen in sanze depi 2013. Sa grid in reste parey. Alor nou santi ki sa in kree serten distorsyon. Par egzanp, lannen pase, ler bann public service salaries ti ganny ogmante par 10%, ti annan plizyer lenstans kot sa hierarchy ki egziste, bann pozisyon pli ba ziska pli o, ti annan distorsyon ase sever. E kot ou ti ganny bann DG oubyen menm PS ki pe ganny bokou plis ki en constitutional appointee tel ki en minis. Kantite lenstans ti annan sa. E i kree en distorsyon dan sa sistenm. E bann constitutional appointees, zot en sitwayen parey nenport ki. Si tou dimoun i ganny en logmantasyon, ou pa'n gannyen pour 11 an. Nou santi pour dir sa ti pou anliny avek en desizyon pour servi larzan piblik pour donn en logmantasyon bann dimoun ki ganny peye larzan piblik, ki enkli constitutional appointees. Alor nou santi i en desizyon ki senpleman fer anmenn lazistis, i fer e i pou redres en pe sa bann lenbalans ki annan dan sistenm saler ozordi. Vis Prezidan, kan ki sa logmantasyon i ekspekte pran lefe, lekel bann constitutional appointees e ki kantite dimoun nou pe koze? Bon, constitutional appointees i dan lalwa. Alor, nou pe koz, par egzanp, Konsey de Minis, nou pe koz tou manm Lasanble Nasyonal, nou pe koz Leader Lopozisyon, nou pe koz Leader of Government Business, nou pe koz Attorney General, Auditor General, anbasader, e bann ziz zidisyer, zot osi zot tonm ladan. Tousala se constitutional appointees. Tou sa bann ki Konstitisyon i fer referans avek zot. E zot liste dan Konstitisyon. Se sa constitutional appointees. Payout pou efe retroaktiv e konbyen sa pou kout nou larzan piblik? Sa ki mon konpran, se dan Bidze ti deza annan en provizyon, so i pa pou kout pei okenn larzan ekstra, parski in deza fer provizyon dan Bidze 2024. Annefe, ti fer provizyon menm dan Bidze 2023, me pa ti ganny servi. Me dan Bidze 2024, i deza annan en provizyon. Si mon pa tronpe, i ant 40 ek 50 milyon roupi. Me selman i pa en larzan ki ekstra, i deza dan Bidze nasyonal. Kan ki pe pran lefe sa logmantasyon, e i pa bezwen al dan Lasanble? I pou bezwen al dan Lasanble parski okenn sanzman dan saler bann apwente konstitisyonnel i dan lalwa. Par egzanp, National Assembly Members Emoluments Act, Judiciary Act, ki liste saler bann ziz, Presidential Emoluments Act, Ministerial Emoluments Act, tousala i annan zot prop lalwa. E Constitutional Emoluments Act, sa osi en lalwa ki fer provizyon pour tou sa bann diferan saler. Alor, tou sa bann diferan saler, zot pou bezwen ganny amande dan zot bann diferan lalwa. Kan ki nou kapab dir pou pran lefe, sa lannen menm, lannen prosenn, kan? Nou ti a kontan ki pas Lasanble osito posib, e osito ki pas Lasanble, son dat ava ganny etabli ladan. VP, lefe ki fini ogmantasyon saler bann fonksyoner e la bann nomine konstitisyonnel, eski en travay pe fer pour ki ogmant osi saler bann travayer di sekter prive? Parski la nou pou trouv en disparite, dizon. Bon, travayer sekter prive, nou pa kapab antre dan lafason ki zot peye. Byensir, nou pou ankouraz sekter prive pour li fer otan ki kapab pour son travayer, baze lo zot sitiasyon pour zot. En keksoz ki nou kapab fer, se atraver minimum wage, ou etabli ki minimum wage pei i adopte, e sa i aplik pour sekter prive. Me selman nou pa pou kapab zanmen dir ki zot devret pey bann diferan oter dan zot lorganizasyon prive. Nou pa kapab antre parski nou napa en pri kontrol lo saler ki prive i pey son travayer. Nou ti a voudre ki zot fer parey. Me selman, anmenmtan ki mon dir sa, nou bezwen osi realize pour dir i annan bokou lezot dimoun ki pa neseserman travayer gouvernman, ki'n ganny serten benefis atraver bann lezot lasistans ki gouvernman i ofer. Par egzanp, si ou pran maternity, paternity, ki li in ogmante sorti 2480 pour bann madanm, in ariv 6635. Tousala se bann benefis ki nou'n, ofiramezir pei devlope, nou war i annan plis rannman ekonomik e performans finansyel i pli bon, nou'n fer. I annan benefis pour semi-orfelen, ki'n sorti 1300 roupi pour vin 2350 roupi. I annan foster child ki'n monte sorti 1300. I pa'n mont par 10%, in plis ki double pour ariv 3134. En foster parent ki pran en zanfan pour lapremyer fwa, i ganny 25,000 roupi, sorti zero, ki pa ti egziste avan, konman en one-off. En survivor, savedir en dimoun ki son partner in mor, zot in marye, ti pe ganny en benefis 2480 pour en peryod letan, in monte pour vin 5224. I pa fek monte sa, mon pe dir, in arive pandan sa bann dernyen lannen. Allowance pour bann manman ki pe al donn nesans sorti Praslin pour vin marye, in sorti 1500 roupi. Pa'n mont par 10%, in triple, in ariv 5000 roupi. Se bann one-off. Se bann benefis ki nou pas avek pep Seselwa, ki enkli tou dimoun, enkli travayer dan sekter prive. Pour bann dimoun ki pansyoner, par egzanp, lannen pase, ti annan en scheme kot si zot sekirite sosyal ansanm ek zot pansyon ti mwens ki 8500, ti annan 500 roupi logmantasyon ki ti donnen, ankor en logmantasyon. Alor, toultan ki nou'n vwar en posibilite pour donn en logmantasyon e tous tou dimoun, pa zis travayer gouvernman, tous tou dimoun, nou'n fer li. Otan ki nou kapab, nou'n fer li. E vwala, so mon mazinen, e dan sak bidze ki pase, i annan en refleksyon ki ganny fer lo ki mannyer pei in zer son finans, e si i annan posibilite pour kapab regard ankor lezot benefis, toultan sa nou pou fer. E nou santi pour dir, a sa moman letan kot nou ete, i en desizyon ki normal. E en lot benefis ankor, mon fek mazinen, se par egzanp bann zanfan ki al lekol ozordi. Tousala i ganny breakfast, i ganny manze. E i pa ti egziste avan. Alor, tousala i ed en paran, i ed en dimoun, menm ki ou travay dan sekter prive. I annan en kantite benefis ki pase endirekteman, malgre ki nou pa kapab kontrol travayer, saler dan sekter prive. Alor, nou santi tousala bann benefis ki nou'n kapab reisi pase, e nou krwar i tonm anliny avek sa sa vizyon pour nou toultan pas benefis e fer sir ki tou dimoun i trouv son fason kapab benefisye avek devlopman dan nou lekonomi. E apard sa enn desizyon la, eski annan bann lezot ki pou bezwen laprouvasyon Lasanble, par egzanp sa konsernan fon pansyon la ki bann dimoun 65 an pou kontinyen ganny zot saler? Fon pansyon definitivman i pou bezwen laprouvasyon Lasanble Nasyonal. Alor, pou annan en Bill ki pou amann Lalwa fon pansyon pour fer sa pase. Be tou larestan, mon pa krwar i annan okenn ki bezwen. Menm sa enn ki nou pou sorti dan sa bann lorganizasyon enternasyonal? Non, sa i plito administrativ. VP, par rapor a problenm Le Niol, et cetera, ti annan bann eksper ti vin depi La Réunion. Ki nou kolaborasyon avek La Réunion an se moman par rapor a sa sitiasyon la? Parski laba osi zot ganny bann problenm chute de pierre, ebouli, coulée de boue, et cetera. Donk, koman Lafrans pe ed nou lo sa teren la? Mon krwar Lafrans in fer premye demars kot zot ti anvoy en eksper Franse ki'n idantifye bann sit spesifik kot in krwar bann risk i bokou pli gro. In idantifye sa bann sit e answit bann eksper sorti Laswis ti vini. Enn fwa bann sit in ganny idantifye, pour vin donn nou bann teknik prezan ki zot krwar nou kapab kontenir sa bann sitiasyon. Me sa kolaborasyon ant nou ek Lafrans e ant nou ek bann eksper, i pou la touzour. Nou relasyon avek Lafrans i ekselan. Kolaborasyon avek bann eksper sorti La Réunion i toultan la. E nou anvizaze pour i ava kontinyen parski nou trouv gran benefis pour nou annan sa bann kalite kolaborasyon. Ti fini annan bann deklarasyon de part et d'autre par rapor a bann landrwa kot pou bezwen reget lalwa lo konstriksyon, et cetera. Eski nou annan bann dark spot an se moman kot pa sipoze fer bann travo de konstriksyon, parski sa i kapab vin en hazard a lavenir? Mon krwar sa ki Lotorite Planning e Lotorite Minister Later in trouve se ki nou bann lalwa i ase bon li. Me selman sa ki parfwa nou annan mankman se aderans avek sa bann lalwa. Dimoun pa swiv neseserman. I annan bokou bann aksidan ki'n arive kot ou trouve pour dir sa dimoun ti'n fer miray san permisyon Planning, i pa'n met en rigol, e zot in kas later kot pa ti sipoze. Zot pa'n divert sa delo kot ti sipoze. E tousala i ede anmenn bann risk. Akoz lotorite i pa la pour swiv tou sa ki pase li. Byensir, i annan son bann enspekter ki pase detanzaot, me ou kapab dan pe enspekte. Ou pa neseserman kapab fer tou keksoz. Me ou ekspekte tou dimoun ki fer en devlopman i merit demann permisyon. Me pa tou ki demande. E malerezman, parfwa ou ganny bann rezilta ki koz domaz ase sever, parfwa menm perdi lavi. So, nou bi se, nou krwar pour dir nou bann lalwa i byen, me sa ki nou dir se nou ankouraz tou dimoun pour swiv lalwa. E si nou swiv li parey i devret, mon krwar i pou minimiz kantite sa bann lensidan. Par rapor nou bann outer islands, eski dan plan ki IDC in soumet, eski i annan bann proze de devlopman lo serten sa bann zil la? E konbyen bann zil ki targeted pour bann devlopman fitir? Mon krwar pour le moman, sa ki nou ti vwar dan plan se Coëtivy, kot zot ti a kontan ankouraz en devlopman touristik dan nor, apre dan sid, dan nor en pe pli pti, dan sid petet i annan posibilite pour en pti lotel ganny fer, e sa i ava benefisye zil, parski nou deza annan lenfrastriktir, deza annan runway, deza annan zenerater, deza annan lagrikiltir ki lo sa zil. Alor, avek sa en tel devlopman touristik, i ti pou al byen. E lot ki zot deza konnen, in deza komanse, i an kour, me selman nou ankor pe fer son evalyasyon lanvironnman, se Assomption. E alor, sa se de ki nou panse ki i kapab annan devlopman, ki kapab anmenn rannman ase enportan. Ti annan osi panse ki Rémire ek Poivre i kapab osi bann de zil potansyel pour fer tourizm. E alor, dan zot plan devlopman, zot in earmark li konman bann sit ki posibleman nou kapab ankouraz tourizm osi. Nou'n ariv a lafen nou konferans. Nou dir zot mersi pour zot prezans, bann zournalis, e sa ki alekout dan lakour, mersi pour zot latansyon. Ziska laprosenn fwa.